King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Kapatad, makatipun tamu ngeni kaniting kaurasan, ban maus tamu king mal tamung patulunan, San Nicolas ning Tolentino, ban saupan na katamu karing kekatamung kapagnasan at panigapu. Panalangin pamagsadya. O Dios, atyu kami king mal mung arapan, makabalut la ring kaladua mi king matuling nang musing ning kasalanan. Inya sa e mu kami mansukat pakiramdaman at saupan. Dapot nukarin ke painturu, Ginu, nune keka. Ika ausan mu la naman ding makasalanan. King uli mi, peparikil me ing kekang bugtung a Anak, i Jesucristong Ginu mi, king lalung mapait a kamatayan. Wa, uli ning kasalanan mi, mete ya king krus. Dapot uli na naman ning pamanalig mi king lasa na't kamatayan, at king pamamilatan nang San Nicolas ning Tolentino, a kekeng patulunan, dururup keng pasibayu king mal mung arapan, at manyawad kaming kapatawaran king dakal ming kasalanan, kayantabe na ning matibe ming pamagnasang e na mikakasalang pasibayu. Pamuklat a dalit. San Nicolas ning Tolentino, uliran a Kristiano, ipanalangin, ipanalangin, ipanalangin mu kami. Ipanalangin, ipanalangin, ipanalangin mu kami. Detang masakit kekang delawan, karetang danupan, tinape inampang, amanu ning Ginu, karela dela mu, amanung babiebie, karela mu binie. San Nicolas ning Tolentino, uliran a Kristiano, ipanalangin, ipanalangin, ipanalangin mu kami. Ipanalangin, ipanalangin, ipanalangin mu kami. Panalangin king aldo-aldo. O maligayang San Nicolas ning Tolentino, a king kapamilatan ning tinape mala, dakal lang taung kinayap. Aduan mi ing mamilatan ka sana kekami king Dios, ba ming tanggapan ing kapaldanan da ring kaladua mi, a mibalut na king kasalanan. Dururup kami keka king kapamilatan na niting nobena, ban king uli ning masikanan mung kasaupan, pakiramdaman na ning Dios iting kekaming kayaduanan. Ipanigapu ming aduan keka, ing tanggapan mu kami sa lalam ning kekang kalingunan, at mamilatan para kekami king Dios. Ing patawaran na ing kasalanan mi, at ipagkalub na ing grasyang aduan mi. E mu sa sasakwil iting karalungan mi, kaluguran ming patulunan, nune ayapan mung saupan mu kami king Dios. Iti yang aduan mi mu naman king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, kambe ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Pamamasa king kaduang aldo. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karin Roma. Uli nita, kapatad ku, panagyag ku kekayu, ing ganakan yu sa ing kerakal-dakal nang pakalulu ning Dios, at samban ye sa king paralan a karapat-dapat karing lelangan a makiisip, king kapamilatan ning pamidaun yu karing kekong katawan, anting mabie at banal a sakripisyu, tune makapamatula kaya. E yu tutukian ing alimbawang tatangalan yu king makapadurut kekayu keti king yatu. Bagkus, umanan yu ing kekayung panugali, king lubus yung pamagbayu kapamalakan. Iti ya mung bukud paralan, para atalinting yu ing kaburian ning Dios, at akilala yu nung nanu ing mayap, nanu ing makatula kaya, at nung nanu ing ganap nang kaburian. Ditak a penandit ning pamigunam. Panalangin. Mayupaya at mapangaintuliran a Dios, mimua ka ping tapat uli ning ulit-ulit ming pamikasala. Inya sa't paintulut mung masakup la lalam dang upaya ding Moro, ding Kristiano, pati na ing pibandian da ampong pibale-bale. Dapot pauli ning alipan mung i San Nicolas ning Tolentino, pepayagusan meng daya ing keyang gamat a makalulan king metung a relikaryo, ba nang ipamatyag ing keyang lunus karing tau. Inya sa ibie mu kapatawaran mu, ban milubus milaganap ing kapasngawan karing sablang tau, balang mipamisan sambat dumaun king banal mung lagyu. Kambe ning katimawan a kalayan ning kasalpantayanan Katolika king mabilug a yatu. Kanita ala nang maramdam mialiwang siwala, nune mu ing siwalang pupuri king metung Dios karin banua. Amen. Responsorio. Pari ning Ginu, pasalamatan ye at purian ing Ginu. Pari ning Ginu, pasalamatan ye at purian ing Ginu. Ikayung banal at mapakumbabang pusu, parangalan ye ing Ginu. Pasalamatan ye at purian ing Ginu. Ligaya king Ibpa at king Anak at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya. Pari ning Ginu, pasalamatan ye at purian ing Ginu. Ipanalangin mu kami, o patulunan ming San Nicolas. Ba ming apaintuliran a bangnan ing pangaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, kang San Nicolas ning Tolentino a kekeng patulunan, binye mi ing sala mu king kekang balayan. Gewa ming pastul ning kekang balayan, ban pakanan na la ring kekang kawan, kapamilatan ning amanu, at ituru kapamilatan ning alimbawa. Saupan mu kami ngeni kapamilatan da ring keyang panalangin, ban manatili kaming tapat king kasalpantayanan a penaral na, at tuki king bie a pepakit nang anting uliran para kekami. Iti aduan mi ngan king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, kambe ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan. Kapasalamatan at kayaduanan ding makatuki at ding karelang pamilya. Santiago family, Linda Sanchez, Jimmy Sanchez, Junior and Gemma Cancio, Irene Cruz, Elana Castro, Cochon family, Rolando and Mirna, Myra Sanchez, Maricar and Marikate and Iris, Sunny and Grace Gasa, Marisa and John Michael Gasa, Queenie and John Luciano Gasa, Francis Gasa, Jeremy Gasa, Remy Babauta, Aurelia and Philip Babauta, Elisa and Olimpio Cadiz, Christy and Bong Kembao, Anthony Babauta, Darling and Dennis Palma, Abigail and Ken Nudo, Daisy and Jos Vicente, Corazon Bitug, Quirino family, Arcel and Sangrila Gilas, Francelin Gilas, Alicia, Ryan, Sam, Lito Gilas, San Nicolas Fiesta Committee, headed by Adriano Lagman and Katrina Lagman, San Nicolas Barangay Council, San Nicolas Chapel Youth Ministry, San Nicolas Chapel Pastoral Council. Kapasalamatan at kayaduan ding makatuki at ding karelang pamilya: Irene Cruz, Elena Castro Jr., Jonah Cancio, Jose and Juliet Rivera, Joel and Ann Hinco, Josie and Hack Jimmy Hinco, Sikat and Almario family, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Frederick and Jen Castro, Ning Paharit, Ronnie Gatus, Chep and Roxanne Quinto, Maglalang family, Catalina Cunanan, Luisa David, Jesusa David, Gerard and Mariel Salonga, Adolfo family. Para king makapasubaling kayaduanan di Piker Santiago, Soriano family, John Sebastian and Kim Jacob Soriano, Marilyn Hinco, Nel, Arlene and Ferdy Nuque, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle and Justin Hinco, Jay and Tay Ocampo, Leo and Ruth Manlutak, George and Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph, Mary Hazel and Ethan Valentino, Joseph, Emilu and EJ Digiangcomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yung, Dewey and Irene Remedios Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, BM Don Tonton Torres, John Patrick and Junsen Paul Pasion, Leo and Chris Chicharing, Willie and Irene Castro, Arcel and Sangrila Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Minerva Bisda, Concepcion Charmaine and Carissa Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecil Cruz, Rain Jasper Bisda, Maria Rita Angela Castro, Rosie Yumul, Mark Henner Paharit and Michelle Ann Paharit, Arturo Torres Jr., Aaron Kayanan, June Artus, Lara Joyce Maglalang, Monette Loy, John Loy Loy Jr., Martha's Group, Arnold, John, Wilfred, and Yvette Sales, Dolor Heidi and Lutgarda Sanchez, George, Flora, Dave, Michael, and Nancy Tambalo, Teresita Roque, Paul Wadman, Boyet Roderick and Rexen David, Jason and JR Chua, Pablo and Reynalda Giao, Cons and Bless Apinmuar, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole and David, Marita and Lito Paule, Jeremy Jiang, Gina and Willie, Lulu and Vernie, Dennis and Sheila, Darlene and Beng, Billy and Michelle, Mina and Deg, Jerry Bacani, Journey Bitug, Jean Bitug, Ronald Diaz. Para king malagwang kapaldanan di Francisco Kayanan, Lori San Antonio, Leoterio, and Sue di Grace Ocampo, Rosario Gilas, Venus Cruz, Dolores Garcia, Abreta and Laika Manlutak, Brihilda Lansang, Nelson Lansangan, Emily Nunag, Helen Bocolos, Billie Jean Pineda, Vicente and Juanita Regala, Maria Castro, Romeo Cancio, Eufrancia Valencia, Ricardo Cortez, Abilina Ramos, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Coring Enriquez, Rosario Deirit, Marcelina Layog, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Fermin Manansala, Jenaline Bibera, Lilian Sembrano, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, George Hinco, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Ernesto Mendoza, Francis Kembao, Wenceslao Canonero, Florencio Lozano, Lota Salenga, Estrelita Soriano, Priscilla Aguilar, Kate Villar, Orit Obstin, Jordana Mesiti, Alfonso Nuque, Clarita Nuque, Santiago Tayag, Richel Rivera, Joseph Gosum, Henedina Bituin, Beata Canonero, Benedita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Marta Sevilla, Joel Gunlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Telma Rodriguez, Joseph Ferrer, Jesus Enyoli Tayag, Flora Tambalo, Wency Hiron, Rita Mendoza, Mark Angelo Mendoza, Alma Cristina, Ines, Luis Gabriel and Miguel Gomez, Remedios Asuncion, Michelle, Manilyn, Russell, Eddie and Kember Mendoza, Manuel Pacay, Roger and Marites Margarita, Jobel Aras, Ashley, Isabel, Sebastian, Roel Maglalang, Enzo Gabriel, Ocampo, Doc Carlos, Joyce Sunglao, Christopher Capili, Eduardo Nakpil, Andrew Roque, Annette Laquindanum, Jap Noble, Rino Gasa, Sheena Kamaya, Irene Kembao, Aprilin Antonio, Fernando Bong Danganan. Para king kapayapan ding kaladua da di Maria, Fermin, Elijah, Emmanuel, Francisco, Maria, Enorosa, Alfredo, Aurora, Rodrigo, Rogie, Gertrudes, Carlos, Salome, Seferino, Jacob, Matthew, Salvador, Beatriz, Bienvenida, Faustino, Norberto, Lazaro, Elvira, Shirley, Edelberto, Eduardo, Felisa, Roque, Francisca, Greco, Maria, Santiago, Virginia, Maxima, Narding, Seni, Mariano, Tito, Victor, Reina, Nicolasa, Rupo Senior, Rupo Junior, Daniel, Veronica, Edward Senior and Junior, Kelly May, Rosario, Carmelino, Randy, Ricky, Marciano, Elijah, Fermin Senior, Edison, Mario, Paterno, Miguela, Vicente, Paterno, Gobi, Salvador, Jeromina, Ernesto, Dominador, Fortunata, Victoriano Junior, Victoriano Senior, Antonio, Rosario, Mariano, Paula, Cornelio, Ceria, Hermogena, Abraham, Josefina, de los Sister, Gil, Malu, Fernando, Randy, Francisco, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Charlie, Jomer, Carlos, Rapi, Victoria, Paulina, Logan, Maxi, Mariano, Licario, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Jomer, Aleo, Adela, Manya, Reynaldo, Esperanza, Adoracion, Sani, Melinda, Agustin, Flora, Lolita, Lynette, Carlito, Pablo, Juan, Ronnie, Jesus, Angela, Angelo, Romana, Atanasia, Bienvenido, Marlene, Atanasia, Marlene, Roel, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Mario, Lani, Tess, Primo, Crisanta, Roxanne, Felicissimo, Prudencio, Rosa, Gintu, Rodolfo, Jolan, Lucia, Lucy, Pacifico Senior and Junior, Estrella, Maria, Norberto, Nemerato, Benito, Glenn, Erlinda, Ernesto, Francisco, Arsenia, Maria, Benedicto, Miguel, Maria, Juliana, Apolonia, Pablo, Maria, Crescenciana, Parasing, Adoracion, Elpleda, Paulina, Flora, Feliciana, Roque, Francisca, Felisa, Eduardo, Modesto, Socorro, Maria, Bonifacio, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julia, Julio, Medalla, Hamilcar, Rene, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Rafi, Randy, Charlie, Ignacio, Carlos, Jomer, Feliciano Senior and Junior, Erlinda, Modesta, Arsenia, Jose, Dominador, Faustino, Reynaldo, Perlita, Virginia, Fortunato, Beatriz, Salvador, Wilfredo, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Among Jess, Mariano, Lourdes, Eloy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrude, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Melchor, Nenita, Harolin, Joel, Fe, Ricky, Ronnie, Ricardo, Antonio, Apolonio, Esther, Vicente, Divina, Manuel, Domingo, Honorio, Domingo, Willimer, Jose, Petronila, Maximo, Gil, Teresa, Marcelo, Benjamin, Nicolas, Ricardo, Rey, Pelomina, Salvador, Cecilia, JC Drenstayag, Claire, Frances, Edgar, Clarita, Zoila, Gloria, Elacio, Petronila, Crisanto, Serapia, Pablo, Enrique, Amado, Edwin, Presentacion, Bonifacio, Francisco, Julieta Lim, Isidro, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Zenaida, Hilarion, Cristina, Roberto, Pablo, Maripe, Edwin, Crisanto Senior and Junior, Pedro, Caridad, Reynaldo, Abelino, Brigido, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Kaluguran kung kapatad, patuloy ta pung maus king patulunan tamu i San Nicolas, ing Birhen ning Korea, kang Santiago. Anyaduan ing pamangailangan tamu, ing daing tamu, ing kapagnasan karing pusu tamu, at manyad pakalulu king Dios, ba tang maging karapat-dapat midaun kaniting banal a misa. Yagkas ta pu miyagnanagnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli niti ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ng ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpang mayupaya, binangun me ing Ginu ming Jesucristo ibat king kamatayan, papunta king bieng mitmung ligaya, anting Ari ning metu lelangan. Ibuklat mu ring pusu mi, itimawa mi ing mabilug a yatu, ban magtamasa ke king kekang kapayapan. Iti aduan mi king lagyu na ring Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo kareng tau Colosas. Parati ra kayung ipanalangin, manibat ketang abalitan mi ing tungkul kekayu. Aduan mi king Dios, ing katmuan na ko sanang beluan tungkul king keyang kaburian, kambe ning sablang kabiasnan at pamanalastas a babie ning Espiritu. Kanita makaibiebie kayu, antimo nung makananu na kung buring mibiebie ning Ginu, at parating makatupad ketang babie tula keya. Ing pamibiebie yu mamungang miyayaliwang dapat a mayap, at dagul ing beluan yu tungkul king Dios. Mipasiknangan ko sa, e mu nanu king sikanan a manibatan king maligaya nang kayupayan, ban malyari yung akarga ing sablang kambe ning kapibabatan. Pasalamat kayung mitmung tula king Ibpa, uling gewa na kayung karapat-dapat mirakayanan king sasadya ning Dios, king kayarian ning sala para king keyang balen a pinili. Pablasang linigtas na katamu king upaya ning karalumduman, at linipat na katamu king kayarian ning Anak nang pakamalan a mitimawa kekatamu. Ngana wari, ring kasalanan tamu, mipatawaran la. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit at pakibat. Pisyag ning Ginu ing keyang pamagligtas. Ulitan taya pu. Pisyag ning Ginu ing keyang pamagligtas. Pisyag ning Ginu ing keyang tagumpe, ing keyang pamagligtas karing bansa, pepakilala nang tune. Ing pengaku na king balayan Israel, e na kelingwan. Karela mitmu yang lugud ampong katapatan. Pakibat pu. Pisyag ning Ginu ing keyang pamagligtas. Ing tagumpe ning Dios, ikit da ring sablang tau ning yatu. Dalit ka king Ginu, uling masaya ka, o meto yatu. Purian ye, kambe ring dalit at kulisak ning tula. Pakibat pu. Pisyag ning Ginu ing keyang pamagligtas. Midalit kayung kapurian king Ginu, manigtigan kayung lira, tiupan yo reng trumpeta at tambuli, at kulisak kayung mitmung tula king Ginung Ari tamu. Pakibat ta. Pisyag ning Ginu ing keyang pamagligtas. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Makatalakad ya kanitang minsan i Jesus king pampang ning dagat-dagatan ning Genesaret. At ding tau panikwanan dang milapit kaya ban makiramdam king amanu na ning Dios. Ikit nong makasadsad king pampang ding aduang bangka, sidsad do reti ring manasan, ban linisan do ring karelang lambat. Sinake ya i Jesus king metung kareting bangka, itang kang Simon, at inawad na kang Simon king ilwal neng bagya king pampang. Linukluk ya i Jesus king bangka, at tiru na la ring dakal a tau. Kayari na migsalita, sinabi na kang Simon, "Ilaut me pang bagya ing bangka king malalam, at ibaldug yu ring kekong lambat, ba kong makarakap asan." "Maestro," nganang mekibat Simon, "kebukas na keng babaldug lambat, dapot e ke makarakap nanuman. Makanyan man, nung ita yang utus mu, ibaldug ku la ring lambat." Bildug da la ring lambat, at misna la karakal ding arakap dang asan, halus masira la ring karelang lambat. Anya sininyalan da la ring kayabe ra karing aliwang bangka, ban lumapit la at sumaup la karela. Linapit la at seke da la ring asan karing aduang bangka. Halus mityabtyab la ring bangka king pangakatmu da karing asan. Anyang ikit nang Simon iting mepalyari, siniklaud ya king arapan nang Jesus at ngana, "Dumayu ka kanaku, Ginu, uling tau kung palpikasala." I Simon at ding kayabe na, mengapamulala la king keraklan da ring asan a karelang arakap. Makanyan la naman mengapamulala ri Santiago at Juan, a anak nang Zebedeo, a kakayabe nang Simon. Pero nganang Jesus kang Simon, "E ka tatakut, manibat ngeni, magi kang manliligo karing tau." Ginuya da la king mamala ring bangka ra, likuan da ing sabla-sabla, at tinuki la kang Jesus. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. At sana pu talagang mayap ing sitwasyun tamu. Ali naman pu itang di-discourage da kayu or paprobleman. Kwentu-kwentu mu pu. Nanding abak, mekaatlu tang misang mete, atin pang adwa karing baryu. Napun makanyan mu naman, apat o lima patingapun. Anyang Lunes, apat la reng binurul da, pilay da no keng sementeryu, e da no dugu pepabindisyun kanaku, uling kailangan lang milibing. Atin la na naman babalita kanaku, mete na naman karening baryu tamu. E la asan ding ararakap tamu, mete la ring ararakap tamu. At kalupa da ri Pedro siguru, manalangin tamu. Manyad dang milagru king Apung Ginu. Na sana pakibatan na ning Dios ing daing tamu, ing saingsing tamu, ing problema tamu. Na sana magmilagru at lako na na iting COVID. Na sana mipasno tamu keng daranasan tang kasakitan. Na sana mipainawa tamu pa keng pandemya. Na sana maulu no ring dakal tang masakit. Na sana tuknang na pa ring mamamate. Na sana mate no sa ring politiku, ay, ali pu ita, ali pu ita. Na sana mayari na iting pandemya. Natural mu pu ita, iting pakiduang tamu, iting panalangin tamu. Taus-pusu, taimtim, e tana tinuknang manalangin, Ginu, mayari ne sana iting pandemya. Kalupa da ri Pedro, buung bengi, manasan la, ala nang ikit, Ginu, makarakap ke sana. Ginu, manikwa ke sanang asan. Itamu ngan pu, siguru para-parehu na ing panalangin tamu ngeni. Na sana e la mituturan COVID deng familia tamu. Na sana minawa tang bagya. Na sana atin tang mangan keng lamesa. Na sana milabas tamu ngening patingapun. Na sana akit ta lang pasibayu reng familia tamung makarayu. Na sana misasanmetung tang pasibayu. Sana pwede tang mitipun-tipun pasibayu. Na sana mayari na iting COVID. Ita pu ing panalangin tamu. At manaya tang milagru king Dios, manaya tang pakibatan na katamu ning Ginu. Manaya tamung pakit yang mala ing Dios kekatamu. Nung makananu yang pepakit mala kari Pedro, mekarap lang dakal a yasan. Pero lon ye pa mu pu ing sitwasyun dari Pedro. E la mu kabud menalangin, e la mu kabud pepasaup king Ginu, e la mu kabud manayang milagru ibat king Dios. Nang gewa da? Menasan lang kabukas kabengi. Anggang ala lang ararakap, buung bengi lang manasan, e sasawa, e papagal, e tutuknang. Anya na sigurung saslag ya ing aldo, kailangan nang magpainawa, saka la tinuknang a dela ra king mamala ring bangka ra. Makanyan man, e la mig-complain, e la dinaing, anyang sinabi na ning Ginung, "Yatsa yung pasibayu ring lambat yu." E la tinutul, sinabi da mu, "Ginu, kabukas na keng manasan e, pero nung sabi mu, nung yan ing utus mu, sige pu, baldug mi la." At bildug da la, at mekarakap lang dakal a yasan. Kapilan no pekibatan ning Dios ing panalangin da? Kapilan no pegbigyan itang anyaduan da? Anyang kabukas lang menasan. Anyang e la tinuknang mamaus king Apung Ginu, mangadi ing alang tuknang na sana mipakibatan ing daing da at makarakap lang dakal a yasan. Ngana pung San Pablo minsan karing sulat na, "Dadaing na kayung e na ko pakibatan ning Dios, e ko pa man dinaya tud king kakasiklod pamanaus king Dios. E ko pa man kebukas manalangin, manyawad, mamaus king Dios. E ko pa man mepagal mangadi king Apung Ginu, manaya na kong milagro." Pakiapusan tayu pu i Pedro. Alang bulad, alang daing, menasan kabukas, bayu ne pekibatan ning Dios. Siguru e na kata pa pakibatan ning Apung Ginu, uling e ta pa taus-pusung pamanalangin, e taya pa talaga panamdaman ing pandemya, milalabas ta pa maski makananu. Siguru manalangin tamu mung bagya. Siguru kailangan tang manalangin buung bengi, alang sawa, anggang e ta dumaya tud king pamanaus king Dios. Amen. Amen. Atin pung metung tau kanita manalangin ya, "Ginu," ngana, "tumud ku sana king loto." "Sige na pu, Ginu, kailangan ke mu. Sana pu tumud kung loto. Ginu, sana tumud kung loto. Ginu, paturan mu kung loto. Sana tumud la ring numerong pinili ku. Ginu, tumud ku sanang loto." E sasawang mangadi, bandang tauli pekibatan ya rin ning Dios, "Makananu da kang paturan loto, e ka pa man sinaling ticket. Sali ka pang ticket," ngana ning Dios kaya. E? Siguru manyad tamung, "Ginu, iligtas mu ke kening pandemya." E ku balu nang panayan na ning Dios. E ku balu nanu pang anyaduan na ning Dios kekatamu. Amen. Manalangin tamu pu ngeni king Ginu. Yabe tala karing panalangin tamu ding kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Ricky ampo i Raquel David, ring kapatad tamung mag-birthday, Attorney Maricar Ocampo, Emil Ocampo, Maxima Mendoza, Ricardo Sazon, Angela Manlapas, Eugenio Ababa Jr., Juan Paulo Sanchez, John Macho Rivera, Elpidio Castro, Anita Sason, para pu karing kapatad tamung masakit, i Jesus Tayag, di Among Rick Luzong, Sito Sison, Arnold Rivera, ampo king Barangay San Nicolas, deng memaryu karin, deng kayanakan, deng Pastoral Council, at para pu kekatamu ngan atyu ngeni keti, para karing familia tamu, ding sarili tang intention, panalangin tala pu, lalung-lalu na ding mituran masakit uli na ning COVID, tahimik talang aduan king Dios. O Dios a Ibpa mi, dagdagan mu pa pu ing kekaming kapibabatan, ing kekaming pasensya, ing kekaming kasalpantayanan, alang tuknang mamaus keka, anggang e mu ke pakibatan, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning keyang Santa Iglesia. O Dios a Ibpa mi, yayampang mi keka iting sakripisyu a kapamilatan na ning Anak mu, mikapikasunduan ne ing ketawan. Pagdala ne sanang pamisan metung at kapanayan ing yatu, king lagyu na ring Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lelangan me ing metung yatu a kekang babayu at parangalan, kapamilatan na ning kaluguran mung Anak. Inya karampatan mu ing purian da ka at pasalamatan ding balayan a kekang binukud at ding banal a kekang kayantabe. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngami ngan sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mipmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Hosana king kakatas-katasan. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la king kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binie ne karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang pasiag ing misteryu ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinwan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Amen. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ya ing lub mu. ing kakanan mi king aldo-aldo. Ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka anti mu rin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you pu. Kapayapan pu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekaming kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Matyatsa ding lambat, kako makarap da, lakwan itang pakyatsa ding lambat, kako makarap da. Lakwan itang pakyatsa ding lambat, kako makarap da. Mapilan mu pung kababaluan. So, patuloy pung alang misang abak, 5:30 la ngan ing gatpanapun deng misa, anggang September 10, keng fiesta na pung San Nicolas. Keng Sabadu, fiesta na ning Birhen ning Korea. Keng 8, fiesta na pu ning Birhen de los Remedios. Atin tamung Triduum bayu ita, 5, 6, 7, para pu keng pangabait ning Birhen keng September 8. Bukas pu, September 3, first Friday, atin tamung Holy Hour, 4:30 ning gatpanapun, kaybat ing misa, 5:30 ya ning gatpanapun. English ya pu ing misa bukas gatpanapun, atin pung mag-request. Kaybat September 4, first Saturday, atin tamu pung misang alas 6 ning abak para keng Birhen. Ita mu pu, dakal pu salamat kekayu ngan, lalung-lalu na pu karing Barangay San Nicolas. Talakad ta pu para king tauling panalangin. At para pu karing kapatad, kakaluguran, kakilala, masakit, mituran king COVID, para karelangan pu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. San Nicolas de Tolentino, ipanalangin mu kami. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Birhen ning Korea, ipanalangin mu kami. Birhen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ding kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good evening pu. Ipanalangin, ipanalangin, ipanalangin.